endini enobekaloku mina nifusebani ngoba ihlabani nintithabile kapitheniphephele utshaba bonde kaphayisi mkhumzethanga lala nkomo ndikusenge sikrala rhubendini kandine phethe amadumbe namazambane sikhumbasale masithela basathathe ngothe nentaba namhla ziyasabela nibabizile naphezu kwentaba zephongoma nibabizile nakwenaseswazini asidala into esingasedala kubani ubebesazi ukuba namhlingwa izawuzingenela kwelikhaya kubani ubebesazi ukuba namhlingwa ixesha zawuhlangana apha zithela njengamxaka misela nawe mthinjana izani usamsoni ukuze azosihlekisa uphakayi namhla uyehlike mthini Ngamandla kaZulu sikhohlana zemazendala namhla ithongo selifikile namhla amanyanga esekhalelekile namhla isizwe sesabile yithoni kanti thina ninikani khathi kaloku sihle bakalokwethu umkhondo sekuhamhlabile nangamandla nkosi Namandla Nkosi. nangamandla nkosi Namandla Nkosi.